Luke sut Kipana Thupha, bung 19. Jesu chule Zacchaeus. Chang 1. Chuin ama alutnin Jericho lailung ajotnin. Chang 2. Hichun veuvin, amin Zacchaeus atiu mi khat aumin, chule ama chu kaidongpipu ahin, mihao ahi. Ama chun, hoipen khu Jesu ahidem, tin mutei agon, ahivangin ama minem ahijeh in, mipi jeh chun amuthei pon. Chang 4. Chuin ama masang lama ana lhai jelin, ama ana ve dingin theiba chunga ana kale. Ijeh inem itile aman hilam chu aho ding ahi. Chang 5. Chuin Jesu chukom mun chu ageijin agahven ajah a, Zacchaeus, hung kumloijin, tunia na ina kalhun ding ahi, ati. Chang 6. Chuin ama ahung kumloijin kipah tah in alhunsah tan ahi. Chang 7. Chuin hichu amu phat un, michonse ina lhungin ache tagetne, atiuvin, abonchauvin aphun tauve. Chang 8. Chuin Zacchaeus adingdoh in Pakai jah a chun, Ven Pakai, kanei jouse akeh khat mivaicha genthei peng kate, mi koiya hile lepthola kalah aumle ajat li lenge, ati. Chang 9. Chuin Jesun ajah a, tunin hiche ina hin huhhinga alhungtai, ijeh inem itile ama jong hi Abraham son ahi. Chang 10. Ijeh inem itile amangsa chu holdoh a huhhing dinga Mihem Chapa hung ahi, ati. Sum 10 thulem. 11. Chuin mihon hicheng thu chu angaipet tah u chun, Jerusalem anaitah jeh u le Pathen gam chu chupet tah a chu kilangdoh pai jeng dinga angaito jeh u chun, aman aseiben thulem khat aseijin. 12. Hijeh chun aman ahiti seiye, milun tah khat lengchanga, chule hung kile kit dingin khol gamla tah a achen. 13. Ache kon chun asohte mi 10 akou khomin, mina 10 apen ajah uva, kahung kahsen hiche hin ana kiveijin, ati. 14. Ahivangin agam miten ama ahotbol un, anunga palai asol un, kachung uva lengchanga vaipo dingin hichepa hi kanom pouve, agatisah tauve. 15. Chuin ahitin ahi, ama alengchana ahung kit phatnin, sum apeh asohte ho chun, ipi pi ijat avei kanum ti hetna dingin, amaho kouna ding thu apetan ahi. 16. Chuin amasapa chu ahungin a-anga, Pakai, namina chu mina 10 kavei kane, ati. 17. Chuin aman ajah a, nabol aphai, sohpha, nangma themcha khat chunga tahsan naum jeh chun, kho 10 chunga vaipon pangin, ati. 18. Chuin abana pa chu ahungin ajah a, Pakai, namina chun mina 5 kavei kane, ati. 19. Ama jah a jong chun, nang jong kho nga chunga vaipon pangin, ati. 20. Chuin khatpa ahungin, Pakai, ven, namina chu hiche hi ahi, ultheh pona kachuna kakoi he ahi. 21. Ajeh chu nangma mikhel nahin, nakoina lou pouva naladoh jin, natuna lou pouva na-at jin ahile, nang kakichan, ati. 22. Aman, vo, nang sohgilou, nakama thupot dungjuiya nathu katan ding ahi. Kakoina louva kalah jeh a, katuna louva ka-at ji nahet ahi. 23. Chutian kasum chu ibola sumkhol pungna a nana koida ham? Chutile keiman kasum athoi toh kilah tha ta dinga. 24. Chuin aman akoma ding ho jah a chun, mina chu lahpeh unlang, mina 10 neipa chu petauvin, ati. 25. Chuin amahon ajah a, Pakai, aman mina 10 aneinai, atiuve. 26. Najah uva kasei ahi, anei chana chu kipeh be ding ahi. Aneilou vang chu aneicha sun jong chu ama a kona kilah mangpeh ding ahi. 27. Hiche achung uva kavaipoh ding nomlou ho, eimelma ho vang hi hikoma hinpuijin, ka-angsunga thatnun, tin aseiye, ati. Jesu Jerusalem a loupi tah a lut. 28. Chuin chuche asei jou chun Jerusalem lam jonin ama alamkaijin achetou tauve. 29. Chuin ahitin ahi, Olive atiu mol Bethphage le Bethany ahung nai phatnin aseijui ho mi ni asolin, 30. Namasang jon lhonna khosunga khun lut lhonin, Nalut lhonle sangan nou kihen, koima touna khahlou laihel namu paijen lhon ding ahi. Hichu sut lhonin lang hinkai lhonin. 31. Chule ibola nasut ham tia khattou nadong lhona aumle, Pakaiyin manna nom aneiye ti lhonin, ati. 32. Chuin akisol teni chu ache lhonin ahile, ajah lhona asei bangbang chun agamu lhonin. 33. Chuin asut lhonle aneiten ajah lhona, Sangan nou chu ibola nasut lhon ham, ati. 34. Chuin amanin, Pakaiyin manna nom aneiye, ati lhone. 35. Chuin Jesu henga ahin kai lhonin, chuin amahon apon u sangan nou chunga chun aphauvin, achunga Jesu atousah un ahi. 36. Chuin achele amahon apon u lamdunga aphauvin ahi. 37. Chuin ama ahung naiya Olive lhang kumlhahna ageijin, aseijuite mipi chu hapan akipah athanomun, thilbol kidangdang abol amu chengseu jal chun osangtah in Pathen avahchoijun. 38. Pakai mina hunga lengpa anunnome, vana chamleng hen, chungnungpena loupina hihen, atiuvin ahi. 39. Chuin mipi lah a kon chun Pharisee ho kimkhat in ajah a, Houhil, naseijuite phoh in, ati. 40. Chuin aman adonbut in, Najah uva kasei ahi, hitiho thip leu songho aodoh ding ahi, ati. 41. Chuin ahung naiya khopi chu amu phat in akachamin, 42. O he, nangma tah in tuni hin lungmonna thu hi kihet tave le chun, tunla nahet louna dinga ki-ima ahitai. 43. Nagalteuvin nakimvel uva kul aset sanga naum kimvela naumchah dingu. 44. Nasunga nachate toh nangma leiset toh kibanga abola, nalah a song khat chunga khat umlou hela alha dingu nikho nachunga hung lhung ding ahi. Hichu nakivil laiyu nahet lou jeh ahi, ati. Jesun Jerusalem houin asuhtheng. 45. Chuin ama houin a alut in, thiljoh ho chu anodoh panin ajah uva, 46. Ka in chu taona in hiding ahi, tin akisune. Ahin nanghon gucha michom kokhuh in nasem tauve, ati. 47. Chuin niseh le houin a chun ahil jin ahi. Ahin thempu pipu ho le danthu sun ho, chule miho pipu ho chun ama suhmangna ding aholun. 48. Ahivangin mipi chengse chun aboncha ama thu angai uva, ama jenga akai jing jeh u chun alona jeh ding aholmouvin ahi. Pathen in athu ngai ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen. Luke sut Kipana Thupha bung 20. Jesun thunei dol adoh u. Chang 1. Chuin ahitin ahi, chulai chun nikhat aman houin a thupha ahil lhanga, miho thu ahil petnin, thempu pipu ho, danthu sun ho toh upa ho ahenga ahungun ajah a, Chang 2. Ipi thuneina a hitiho hi nabol ham? Koiham hiche thuneina napeh ahi? Neiseipeh un, atiuve. Chang 3. Chuin aman adonbut in ajah uva, Keiman jong nangho thu khat dong inge kate, neiseipeh un. Chang 4. John baptize chansah chu vana kon ham, mihema kon ham, ati. Chang 5. Chuin amaho akingaito uvin, Vana kon ahi, tiu leu henla, ibola ama natahsan lou u ham, tintin. Chang 6. Mihema kon ahi, ti leu henla, miho jousen songa eise dingu ahin, ijeh inem itile amahon John chu themgao ahi, tia ajop soh u ahi, akitiuvin ahi. Chang 7. Chuin amahon, Hoiya kon ham kahepouve, tin adonbut tauve. Chang 8. Chuin Jesun amaho jah a, Achutile ipi thuneiya hicheng kabol ahi, keiman jong seipeh deh pouvinge, ati. Lengpi lei le aleilhou ho thulhem. Chang 9. Chuin aman miho jah a, hiche thulhem hi aseipan tan ahi. Mi khat in lengpi lei abolin, aleilhou ho khut a apehdoh in, sottah um dingin mi gamdanga ache tan ahi. Chang 10. Chuin agalhun phatnin aman asoh khat leilhou ho henga, amahon lengpi leiga chu ama ahinpeh dingun asolin, Ahinla aleilhou ho chun ama chu avouvin, khutgo keuvin akilesah tauvin ahi. 11. Chuin aman soh khat asol nalaiyin, ama jong chu avouvin, jachat umtah in abolun, aguh keuvin asolmang tauve. 12. Chuin athumna asol kit tan ahile, ama jong chu ana vouvin, polama apaidoh tauvin ahi. 13. Chuin lengpi lei neipa chun, I kalo ding hitam? Kachapa deitah hi sol inge, ama hi ana jabol khat unte, ati. 14. Ahivangin leilhou hon amu phat un amaho le amaho akihouvun, Ama hi agoulo dinga ahi. Hungun, agoulo ding chu eihoa ahina dingin ama hi that u hitin, akitiuvin. 15. Chuin lengpi lei polama akaidoh un athat tauvin ahi. Hijeh chun lengpi lei neipa chun amaho chu ilontem? 16. Ama hungintin aleilhou ho chu sugamintin, lengpi lei chu midang petante, ati. Chuin amahon hichu ajah phat un, Chuti hen, atiuve. 17. Ahin aman amaho chu aven, achutile insahon adeimoa apaiu song chu aninga songpi penin apangtai tia kisun hi ibaham? 19. Koi hijongle chuche song chunga lhuchan chu ahalhala chip ding ahi. Chule koi hile achunga chuche song chua chu leivui banga kithejal ding ahi, ati. 19. Chuin danthu sunho le thempu pipui hon hiche thulhem asei chu amaho gotna a asei ahi chu aheuvin, chupettah a chu achunga khut lha ding agouvin, ahinla miho chu akichauvin ahi. Kaisar henga kaipeh thudol. 20. Chuin amahon achanglhi jingun, athuseiya themmo chana gamvaipo thuneina le thunoiya pehdoh theina dingin, chonpha lim lhemin changlhi phabep khat asolun ahi. 21. Chuin amahon ajah a, Houhil, nangman dihtah a naseiya mi nahil ahi. Chule koima mai velou hela Pathen lampi chu nahil ahi, hichu kaheuve. 22. Kaisar kai kapeh u hi dan ngai hina hilou ham, tin adongun ahi. 23. Ahivangin aman alungthim bol u chu ahen, amaho jah a, 24. Denarion khat neivetsah un, koi lim le koi min chong am? Atile amahon, Kaisar a, atiuve. 25. Chuin aman ajah uva, Achutile Kaisar a chu Kaisar peuvin lang, Pathen a chu Pathen petang u, ati. 26. Chuin amahon miho angsunga athu seijin aman thei tapouvin, athu donbut chu adatmo lheh jengun athipbeh tauvin ahi. Mithi thokit thudol a Jesu adoh u. 27. Chuin mithi thokitna aumpoi, tia Saddusi ho phabep ahenga ahungun ajah a, 28. Houhil, koi hile sopi nei khat touvin, ji aneiya cha neilouva athile, asopipa chun ajinu chu op henlang, asopipa ding chun che khaipeh hen, tin Mosen lekha eisutpeh u ahi. 29. Aphai, uicha pasal sagi te khat aumun, amasapenpa chun ji aneijin, cha beijin athitai. 30. Chuin aban banin, abana pan, chuin athumna pan numeinu chu jin aneijun, chutichun asagiuvin chabeiyin athitauvin ahi. 31. Akhonna in numeinu jong chu athitan ahi. 32. Ahile thokitna a amanu chu alah uva koipen ji hitantem? 33. Ijeh inem itile asagiuva amanu chu jia anei sohkeiu ahi, atiuve. 34. Chuin Jesun ajah uva, Hiche vannoi leiset chate hi akichengun, chule chen jong akichensah un. 35. Ahin chuche khanga hoile athia kona thoudoh hoiya kiseiho vang chu akicheng tapouve, chen jong akichensah tapouve. 36. Ijeh inem itile amaho thikit thei talou ahiuve. Ijeh inem itile amaho chu vantilte tobang ahiuve. Chule thokit chate ahijeh u chun Pathen chate ahiuve. 37. Mosen jong hamboh thua chun Pakai chu Abraham Pathen, Isaac Pathen, chule Jacob Pathen ati chun, mithi ho kaithouvin aumui ti aphondoh e. 38. Ama athi ho Pathen hilouvin, ahing ho Pathen ahijo bouve. Ijeh inem itile, mi jouse ama dinga hing ahi cheh e, ati. 39. Hichun danthu sun ho abang bangin adonbut in, Houhil, nasei apha lheh jenge, atiuve. 40. Ijeh inem itile amahon ama hiche kal chu ima adong ngam tapouvin ahi. Jesu David chapa ahidol thudoh. 41. Chuin aman amaho jah a, Christa David chapa ahi, iti kiti ham? 42. Ijeh inem itile David in alabu a, Pakaiyin ka Pakai jah a, keiman namelmate chengse nakeng chotpha kaneisah masangsen, 43. Kajet lama tou jingin, ati. 44. Hitichun David in ama chu Pakai ati, achutile achapa iti hithei ding ham, ati. Jesun danthu sun ho aphosal. 45. Chuin mi jouse jah in aseijuite jah a, 46. Sangkhol choltah kia a, kholai len noma chule kailhanga min chibai aboh ding le kikhopna in le golvahna a touna pipen deiya, 47. Meithai ho in bahgama chule alhema sot tahtah taojeh a danthu sun ho a konin kihong phauvin, amaho chu themmo chang chungnung ding ahiuve, ati. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.